Ad d-tkecmeḍ si berra, tnegreḍ i laẓ. Ad k-ssextireɣ gar le cheeseburger-agi-ni, akka tettwaliḍ deg-s, yesɛa yakk ayen ilaqen, un soda akid-s, les frites, la sauce, ayen i k-yehwan, iẓid. Tzemreḍ ad teččeḍ si tura, ulac d acu ad tessirdeḍ après. Neɣ les ingrédients-agi akka tettwaliḍ deg-sen, llan deg-sen les fruits, les légumes, aksum, meɛna d keččini ara ten-id-iheggin. Donc, ilaq ad tṣebreḍ meqbel ma teččeḍ, ilaq-ak ciṭuḥ lweqt i wakken ad ten-id-theggiḍ, i wakken ad ten-id-tessewweḍ. Mi teččiḍ tselkeḍ, ilaq ad tessirdeḍ la vaisselle. La plupart n yemdanen ad xtiren ad ččen le cheeseburger, mačči axaṭer ur ḥricen ara, neɣ ur ẓrin ara belli ur yelha ara i la santé ma yella setten kul ass annect-agi-ni, meɛna axaṭer allaɣ-nsen va toujours choisir le soulagement immédiat. Ma yella yečča le cheeseburger-nni, tura kan ad iḥulfu iman-is yelha. Wagi tura ma yella nemmeslay-d ɣef umaččiw, bah c'est exactement le même mécanisme qui se déclenche ma yella tesɛiḍ ccɣel, meɛna ur txeddmeḍ ara. Teẓriḍ d acu i ilaqen ad txedmeḍ, tḥerceḍ, tessneḍ, meɛna ma d-yaweḍ lawan ad txedmeḍ,